Saja, apa pun lagi aja. Tekén memui ibu buka. Nyolah ke boleh. Kita jadi ini. Bang, minta maaf ya, ini dah. Paling mau minta maaf kamu tadi serem. Paling melah ini. Ini makan pekenan nak bawa mau buka. Ada mirip kriuk atau kulitnya aneh sedang anak. Coba sakti lah ya. Nak bungkus ikan lo. Jangan lupa. Pati kuang, pati layu, panjang. Pati yang apa kita laksanakan? Nangkil, nangkil, kita mantap. Oh, Ratu Betara Seja, Ratu Betara. Lédang, maluwuh Betari Dedune, dengan titiang kagungan. Yén suéca paluwuh Betari. Lakon bancet, bancet urip titiang manyang Ratu. Nida, nida titiang wénten ing siring jagat. Sampun pastika saking karep titiang nglaksanin swadarma titiang ing siring jagat. Dados puniki kamelaran panggih titiang. Yén dados panca, panca urip titiang. Yéning paluwuh Betari Seja. Ijayang titiang warung braka. Ijayang titiang warung braka. Ana Seja paluwuh Betari. Sampun manira asuka. Mangkin manira mawali. Mawali ngrangsuk arepa punang japa mantra. Ora, ora maning suksma satur titiang ring pepadan Betari. Duaning sampun prasida titiang ngicénin panugrahan mautama sané kabaos panugrahan Aji Cakra puniki. Niki sané pacang puput titiang, mangda sida titiang wales buat jengah manah titiang. Ya. Raden Betara Ningsih. Madan Aji Kekerep Mautama. Nyidang ngadakan peranakan, ngadakan para sisia. Ulian Aji Kekerep. Jadi lan kaukan, maka peranakan, sanakning, maka aji ini kekerep. Aduh, watekin peranakan nak sisia. Sampun, janten para sisia. Jadi kaukan. Jangan katat-katat makejang sisiané jani, Rai. Sepalan terus. Iya, iya, patut bisa makalingsir, Sang Hyang Titiang nauhin ngatag sisia makasami. Terus majantosan makalingsir. Nah, ké sisia, sisia makejang-makejang. Mai, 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 dabdabang, dabdabang, déwéké tangkil, tangkil ring dané makalingsir. Tangkil suba déwa, déwa ratu rai. Aduh, liu saja sisia rai. Ini, ini baju macam itu, aduh. Ring dané makalingsir. Nah, sisia, sisia buka ajak makejang. Né jani lautang matur, matur ring dané makalingsir. Oh, nanak sisia makasanak peranakin Aji Kekerep Winani. Sisia, sisia, buka ajak makejang. Mangké tulus aklikanang baktin telawaning sira Nini Maya. Maparéng pada wangrangsuk aklikanang Bhairawi. Wiparayung angrug aklikanang puri kaleran menadi paguyang iwara. Wasilem lemu maka pakramikanang kadiang abingan itu. Nah, jadi lautang, jadi iringang, iringang dané makalingsir, mapan suba ada panugrahan Aji Kekerep, do jani patut I Déwa gelaran, jani kesuang kesaktian. Kang idang ja I Déwa ngerugang, ngerugang jagat puri kaleran. Yang apa ya, ya, makan. Men kéngkén, men kéngkén, ngiring apa, ngiring apa tusing, saur. Nah, pang kéto, pang kéto, suba. Subakti saja sisia. Amit ikanang rumuh to. Mémé lakar pareng. Mareng déwa lakar ngrangsuk angkunang Bhairawi. Nah, ingetang. Tongosé nyatur désa jani déwa. Reh, reh, kuwi jani tu. Sigri. Nah, yén suba kéto jani lautang, yén suba bersuara. Pang kéto, pang kéto suba. Déngkléngang, déngkléngang batis Déwa. Pesuang, pesuang canding pengkang iringang. Sami pada ngarekebang. ja bani déwa punika rerané pang kanti dadi pagoyangan i lanang, pang kanti dadi pasilengan i lemur. Jani pesuang, onyang petogang pesuang kesaktian Déwa. Sampun, sampun. Yan kéné, siapa wani lawan sira, Ni Maya? Sira bani pastika sampun samian rugrug puri kaleran. Prabu Puri Kaleran Déwa Agung Batara Bukit. Endang sampun. Yan mengkéné, siapa sing neguh yén sira, Ni Maya? Nyén kadéna, nyén kadéna makada lingsir. Yan kan sira kesepikan sekalian. Lindun, yayate ki ajiwi, panugrahan Sri Hyang Widi Wasa. Ah, kéto, yan bodinga, bodinga. Ternyata Kadén nak bo mati. Iya. Ternyata gedé-gedé. Gedé-gedé satuan. Urius muru sira naro-naco, ri kanan kita kayu. Nah, bener kita angawé ruk di kanan jagat budi. Yé, Nyi Mayang. Eh, Nyi Mayang. Ya. Ma bener kita wani, mari linges, irengan aja. Wani, nyi tekén Déwa Agung, jak I Déwa Agung Badra. Kanan Darma Weci, angaru haru ikan akrak kayu. Jani sing ada lén Darma Weci, gelar nyi bén. Mula jeng nai seru. Ngaku bedalan bener. Nggih. Melih matan karo ngaco. Dong kok kéné-kéné pejalan. Nyang mau mado-mado, jani ngédéng kesaktian. Kurang kali saya tua. Igarang-igarang kayu enam kali lingsir. Wang sing terus mara dadi panjak, jek-jek to beda. Ini? Bang taén panjak jadi lawan. Mangkin raja. Sampun tawang. Satmaka raja nata ngemanging panjak jalan, ngemanging panjak titi. Mula titi néné lakar pun Ni Maya. Patut. Déwa Agung Badra ya, ya. Yan tan sida pejah ika. Nirdun, nirdun sira Ni Maya. Yan tan ngidang ganti pejahang Déwa Agung. Nirdun, nirdun. Sampun ajiwi panugrahan Sri Hyang Betari. Kakerep akasa, wipraya, pinangkep penangkep punika nang puri kaleran. Cokor Déwa mandone. Napi ngawinang makadi lingsir purun ring Cokor I Déwa. Mapan sampun wénten panugrahan Ida Betari sané mawasta aji kekerep. Aji kekerep né karangon ningkangan. Nggih. Kapan? Mangkin sampun margiang. Kerodiang. Oh. Ayam. Aku bodoh aku. Iya, bunyi. Liu, liu, tahu yukti kita bawa panugrahan lawan Hyang Hyang kemakané. Saja liu, liu mah boleh panugrahan. Ning yang tadi saya. Meni kami saya tuh doang. Menawa sida yayat iki sira Naranata. I Déwa Agung Bhadra. Betul. Nangtang paya. Eh, Déwa Agung Bhadra. Pang sing macenik-cenik kena. Ini toleh jani. Omong kén kepisan. Nini mayang ngerangsuk ngaji kekerep. Pang sing munyi kéné jani tolih. No, mata makan awu pun tadi. Ah, jangan tenang. Wah, pedalang, pedalang. Boleh makan apa di mana aku tak ada. Lasang, lasang, pedalang. Wah, ya, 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 ya. Makejaran kuwi, makejaran. Aduh. Nawa yukti pradnyan. Nyi mayang pokayuman. Aduh. Pilih ulian jengah, iya. Kat cacak, kat matian. Jani ngidang urip, lantas panugrahan kéngkén. Aduh, punapi niki? Hei! Nyi mayang. Eh, nyi mayang, Ibu. Menawa siapa pejah, kita pejah. Menawa sira nata pejah. Nyai mati, nyai mati, apa wakil mati? Kénten baos Ibu. Ing ulun pinaka nata mulawan puri kalian. Nih, sang nata puri, puri kalian. Natan mudi, yatan pejah begitu. Ya, pejah, sing makirim. Ya, ya. Sing makirim. Kanang utama. Pinaka pusaka mulawan puri kalian. Saksana! Jelek lima punya. Aduh, ada pusaka, eh. Dia nak nyarawan dingin dia tu. Tadi nak cegah pada dia. Ya. Cegah. Kalau kau cakap dewa, ya, dia mati, ya. Ada ginjal pondok aja. Ah! Awang aja masih ah, ini. Kenapa aku mawanen dia lagi? Kalau ini cici ini. Kan ada apa, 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 apa. Jangan salah tapi. Iya. Udah, rasanya, udah, rasanya. Apa? Oke. Mulia raga serakah. Ciri ulu-ulu pecah, ulu. Serakah kan yang di batu. Lo sakah ada di sini. Engkén icung cimiring. Engkén. Mulia raga, benar-benar kan lawan dulu ini. Ye. Ini boleh. Bang, di dia, Bang, yo, di dia. Ada itu, itu. Bisa lu gitu. Sing mau. Engkén icung cimiring. Pipis cino sing menawa. Aduh. Jejak di mati. Ada lu. Nah. Kan masalah kan masih bulan nang ini tiang mah yang bisa. Sisanya sino kemudian tiang, buat yang bin simak dan misi pipi tu. Cuma tu, cina apa, cikuang orang. Cinutuk pejalan meno apa musim. Yén sing cinutuk ci matiang. Ampun, ampun, ampun. Jangan sampai dibunuh itu. Salah pati dan ulah pati. Ini ahimsa nih, Pak. Awas, si Bang, serem nih bahasa. Serakanku maka beri pemiti. Iya. Mangké nak tonton, menawa siapa pegang. Mohon, ya, mohon. Ini tak kena milik. Baru dari api, yuk. Ini kami tengok pejalan, yuk. Yang mirip menati apa, yuk? Yang lo, yang tilik kena, tilik kena. Apa? Udah dua kok, iya, dados. Udah, kan, bumi itu. Apa jejeh? Kan masalah jejeh, kan. Ijane ci mirip sebet yang ci maci. Kan bukan masalah yang ada sebet, ya. Udah, dia ada nak yang dano, cuma ini, dia ada sini kok. Masalahnya, mungkin caranya dia jadi Yang perlu ngajak ci ngitung, ci ngertanya. Ya, ci ngengai. Yén beno padu buka jani dini di tengah peyukan, beno ngecok ke mata. Sampun ya, ipun kena. Kengken nu ngorin ngajak. Sudah ngomong, Bang Yang, di tiang ngiring Pulung Cokor Déwa. Padem ipun. Man. Yan tan ipun padem, Pulung Cokor Déwa, yan saget padem. Titiang memberitahukan ring panjak. Ih, goban, Ci. Padem kan wak bocah keluduk. Nah, itu mirip. Ngacang ci pang mati. Dan artinya gini, sang kesatrio utama pejah ring ranang gana. Sang sura, kena naik, sang kesatrio. Ada di jalan Petra, ada. Mirip nyaman ci dompet. Ada, bener, kayaknya ada deh. Nah, cici ngawas deh. Ini wasi kamu. Ini, bro, yang tekan apa lu? Mirip anu payu. Mriko langkung dompet. Ya ampun. Baik, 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 baik. Hei, ijo lakon nyaman sih. Nang wedan. Sekap ya sing ada. Ini. Ini apa? Duh, aku. Mon, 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 saja. Apa pengajian ya? Akan memui buka tu. Nyolah ke bulan. Jalan ngangin, buat saja ketutup. Hei! No sing no urin sing ari peken ngui. Tawang kono peken ngui. Iko pernah biasa pernah kangin pakai popok, iko. Meno mau takon nyemayang tadi apa ya? Ih, tunggu kali nyen maro. Nyemayang. Dosari ya Leo. Ya ada apa mayang sari deh kene. Malah cak kecil. Cah, benar semut. Nah. Kecil pekan. Bikin hitung nyaman sini. 02, Bel. Apa tuh? Nah. Nah. Titiang nunas bajang ring pecalang mangda siaga punika nggih. Dan banten wénten motor liwat. Ya, Bandung iya apa? Hei! Ada nggih. Ada Bandung ngasih jalan. Ya, ya, si magang. Ampura buat aku. Iya, iya. Tiang, tiang. Nah, ini mayang nih. Ya. Bukan, ampura. Alih mayang. Meh. Ayo, yo. Dia mayang di dasar biasa, dia mayang. Si magang. Si, Oke, itu aku stres ini. Lah, gitu. Meh, menang, sabar. Tuh yang bunyi kena kau dia. Ada sepuyuk aja kaki cicing ini. Puyuk, Ci. Ada yang mayang. Ada yang mayang, kali kita baca anak dua nih. Nah, ini nama dua berigin. Iya, dong. Ayo. Yén semula ririh ipun mayang tuh. Nolak tuh udah gulung-gulung napi itu. Udah ini. Ini mirip mula yang alih dengan tanamannya. Ada, Sat. Yén mula saja ya sekan sakti. Ini mula temu. Makin, makin benahnya teko, ya benahnya mula sakti ini. Iya. Ada, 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 ada. Sotoné yang ngelah mata dua belajar dia ni. Ngerasuk anu ada kabar baik jadi. Ingat ya? Ada kabar baik. Mati mayang jadi. Mati mayang jadi. Dadi mayang jani. Ini balik. Aduh. Aduh. Hari karbiang. Tikus cepuing nih. Puing. Mana kucing cetonan? Cijak caro. Apa caro kerupuk? Apa? Apa kena cing orang? Caro kerupuk guling ya, sam-sam. Jaga urusan. Saya ini. Langsung di kanan, asto aksana. Pamidang mirip jelatan matiang matan benung kukuyan. Mangkin puniki cara. Dwagung Palungguh Cokor Déwa mangkin jeg alih ya mriko. Pang ditu san. Pang di jeroan jan, yén sing di jeroan perkangé. Adi benung perintah aja. Manggung urip itu. Sing tadi dia, dia, dia. Daripada basar. Itu bikin maro. Ini bengkung mangku kuasa ning kuning aja orang. Mangda nénten kanti pasah beten kata niki. Ijek bes kena dikit serem kalau pelih. Nyemayang kewala yatno begitu amat. Inti bandang mereka demun yang niki. Yatno mangkana tarung begitu, begitu kayak mak. Sakadya. Oh. Ya, ini raga jadi banyak tuh orang mayah pajak, raga orang uang sih pajak. Ini putih basang itu. Raja ratu, ratu. Rat. Banyak. Tu. Tunggal. Ratu. Titiang banyak né prasida micayang kerahayuan jagat. Tuh. Angkala nyimayang kasujatian sing ngelah pelih. Ya aja nang sing ngelah apa ya nyak matulung. Kéwala ulian tersinggung Dwagung. Jadi nyimayang anggona tanah. Kéwala jadi nyimayang pemaan panugrahan. Né takut encang jadi. Ya raga kan bareng-bareng raga kena limas kan. Papa raga bareng melaksana corah. Mungkin jadi ini. Nah, minta maaf ya, ini dah. Paling mau minta maaf kamu tadi serem. Paling melah ini. Ini makan karena nak bawa mau buka. Ada mirip kriuk atau kulit nenek sedang anak. Coba sakti lah ya. Nak bungkus ikan lo. Enggak apa lupa. Ya, enggak ada, Bu. Oh, ulat ya. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Alon, alon. Dia donasi uang yo. Aduh, cok. Aduh. Aduh, nasi uang, Dwagung, nasi uang, ampun nika lawak anu. Ampun nika. Panugrahan Betari idang nang asoran. Aduh, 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 Déwa Ratu, aduh. Kéné, Bu. Ilang pocong. Dil! Koné, Dil! Dil! Yén dia menjelang maluan, Dil, uang, Dil. Hidup, hidup, hidup. Ini anget ini. Ini dinginnya. Kadé ibah dikit dingin. Né, Bu, sing nunas pangampura, Ratu. Wih, Ratu, kéto durung tinggal. Aduh. Nyuti rupa. Aduh. Luwih rengkelan madan Betari Durga, menanti ane Ratu. Aduh. Nunas pangampura, Dwagung. Nunas pangampura. Yén séda Ida Dwagung rabin Ida nyén ngruan. Cekek kemo. Ini kan perlu harus anu. Ini, ini, ambek, ambek, ambek. Ya. Ada orang tuh makejang. Rencang itu bertarung masih dedek. Wih, naga-naga makejang, encang itu. Aduh, ada orang tuh. Bidang nyimayang masih bisa di madan nglarang di madan kéné. Mapan ada di madan panugrahan aji kekerep. Wenang ada madan nyimayang. Nglebang sanané gumatat gumatat. Para rencang Ida Hyang Betari. Angkala jani atak jani to. Né unén-unén Hyang Betari né. Aduh, ya kanti ngarep nyimayang unén-unén iki ora kalah. Boleh panugrahan. Aduh. Kéngkén iki lagi itu. Masa tiga kamu nyincang satu. Aduh, Dwagung. Ya, Déwa Ratu. Pada tantangan. Waduh, ada apa tuh kan ada itu. Kelewat pedih nih nyimayang. Aja, saja tuh. Jambu mau cak cicik maro. Oh. Jika rumah cipap cingil ojen. Nah. Saksana. Kisi, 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 kisi. Langsung bangun gimana? Masih bangun aku udah diserem. Nyén ngurip mati yang gambar. Ulumuan, beres. Ulumuan. Beres gambar. Kene, kene. Dah, sampai. Ingat. Sama, sama. Hah? Kengkeng, kengkeng. Bani ci kudang, kudang ci. Nah, dua-dua sami. Dua-dua sami. Ya, ku kapuk. Angkat ci bergena, cek, cek, kudang, iring dane. Ada apa? Oleh sana. Yang sing ada pergi lepas. Nah, nah. Mabanding cici ada apa, urip cang. Kita bahasa cang ada apa? Urip cang ci. Ah. Ada apa? Kita cara. Nah, ya. Ada apa-apa? Orang main. Ya, apa ada? Apa sing ada? Nah. Mau cek yang lain. Pakeloi jodoh. Ayo. Sekarang cang mau bisa nih, Ci. Ya betul, ini nanti kalau berjalan. Nah, nah. Tadi. Nah. Lu angkat, eh. Oh. Nah. Ya angkat, Ci. Ci tersiksa ini. Ah, saya anu, buka pentil. Ada di sumur-sumur. Nah. Nah, kéngkén jo. Ulang, adék-adék. Kok kadong bakti? Cang mara kemo api telah. Ah, api dakep ada. Metu kangkang api pakenan dia. Kutangtungan. Sampian mas. Yén madéné watek wong Sumedang kabéh. Matahari Durga Agung Kerta Winugrah. Dinawuran déning suara nasu agakala. Ras-rasatin wong makabéh. Dedemit pada natang wanesa. Rumah tak demit. Ngaksanane suara.